Onjezanso ma clip awiri amene tikufuna kuti muwaone. Kwa anzathu amene ali kumudzi, imvani ndithu kuti zimenezi tikhala tikulongosola bwinobwino kuti anthu mumvetse kuti zimene tikukamba tikukamba pa zinthu zimene taona zenizeni. Nde tikupempha kuti pa nthawi ino ma clip awa apangidwe play kuti tonse tione kuti mmene adziyankhula a Secretary General, tione kuti akuyankhuladi pachione, akuyankhuladi zinthu zimene taziona. Ndipemphe kuti tipange play ma clip. Mayina anthu amene tikuyang'ana kuti kodi ndi achipani chanji, avala makaka anji, ndipo ali ndi mipando yanji, kuti tikamatsata kuti tikutambasula tonse timvane. Koma zaonjezano chifukwa cha ulamuliro wa uchisiru, ulamuliro wa ugalu umene ulipo wa MCP ndi umene ukupangisa kuti anthu azizunzika. Ndiye lero mupeza wina kuti wavala nkhope ya Congress pamtima, omvesa chisoni kwambiri. Anthu amenewo ndi okumangwawo chacha chifukwa asatana. Kale kusanama kuno kunali anyamata ovuta achinawali. Eh? Saka nalola zimenezo kuchitika zimenezo. Eh? Sizikanatheka kuti sanama uja watheratu basi mpaka kumapeza munthu azisokoneza munono. Tiyeni tiyambeni kuno, anthu tikuvutika. Inde, ndi democracy, koma iwo ndi amene atibweretsera mavuto. Tsopano tikamapita m'misonkhano yawo, ngati ife tikusangalala ndi mavuto amene tikukumana nawo. Chocho. Boma limapangidwa ndi kuvota. Amene ali ndi cholembesera ndi ndani apa? Tidzanyamula Saulos Chilima muwiribala kukamusiya ku Nsipe. Watha mulibe Patwanda. Bwana, tichite report ife ngati ana a region yanu kuno ku Phalombe. Kwakhala kukumabwera anthu ena amene akumanena kuti a akubweretsa Malawi Congress Party kunoko. Ndikunama? Mwauzetu bwana wangati ndikunama. Pafupi pafupi kumabwera kumapanga misonkhano kuno chala mwamba, kumachoka uko kumabwera kumapanga misonkhano kuno. IMCP, ndikufuna ndikuuzeni lero, kuyambira inuyo azikhale, azikhale ng'oma, achimwendo, a Richard Chimwendo, a Secretary General IMCP, kuphalombe kuno sikoti muzisewera nako. Kuno ndikwapita kuno. Azikhale, mukumabwerabwera ku Phalombe, achimwendo, mukumabwerabwera ku Phalombe pamene ife tikafuna kupita kudowa kapena ku Lilongwe, mukumatimenyera anthu athu. Tikufuna tikuwuzeni lero, ife anthu akumwera takwiya. Zikumveka? Takwiya. Kuyambira lero pa 15 September 2024, tikukhoma Phalombe, tikuitseka Phalombe. Zikumveka? Zikumveka? Chala mwamba. Azikhale, achimwendo, achakwera, ku Phalombe musabwereso. Chala mwamba. Kuno ndi kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP. Chala mwamba, chala mwamba. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Kusanja simukukweza chala mwamba. Chala mwamba. Kunoko ku Phalombe lero takhoma. Mwanamveka ali apa wakhoma, Chisale ali apa wakhoma, Mukhitho ali apa wakhoma. Kuno MCP isabwereso kuno. Chala mwamba, chala mwamba. Zikumveka eti? Takhoma kuti? Takhoma kuti? Ah, akufuna azitipatsa BP amenewo eti? Nthawi ino bwana, chifukwa cha nthawi. Kumaza unjezano chifukwa cha ulamuliro wa uchi. Mbiri zinali mchichewa, ndekuti tonse tamva, dziko lonse tamva ndithu akupangidwa attack ngakhale late Chilima kuti apanga ampanga amuyika mwilubara akantaye kunsipe. Tamva ndithu akukamba zambiri kwambiri, koma tsopano izizi tikufuna kuti atiyankhulire Honorable Secretary General amene pano afuna ayankhule ndi mtundu wa Malawi m'malo mwa ifeyo a Malawi Congress Party. Pa nthawi ino, Honorable SG, over to you. Zikomo kwambiri pa Malawi onse amene mukutimva masana wano. Ndifuna ndikulandireni atolankhani ochuluka amene mwabwera kuchokera ma media stations angapo. Ulemu wanu, Dr John Paul, Treasurer General, Malawi Congress Party. Ulemu wanu inu Dr Jesse Kabwila, Publicity Secretary, Malawi Congress Party. Ulemu wanu inu Honorable Baba Stephen Malondera amene muli Director of Youth, Malawi Congress Party. Ma directors nonse a Malawi Congress Party amene muli muno, a regional chairlady wathu Mayi Wende Nalumo, komanso ma region members onse, ma members athu onse a Malawi Congress Party amene mukutimva konse kupyolera pa ma wireless osiyanasiyana, makanema osiyanasiyana, komanso dziko lonse la Malawi. Uthenga umene tili nawo uli mchizungu, koma kuzindikira kuti ndiofunika kwambiri tikutanthauzira mchichewa kuti Amalawi onse azindikire kufunika kwa uthengawo ndi kugwiritsa ntchito. Pa 7 April chaka chino, a President adandituma ine ngati nduna ya Local Government, Unity and Culture kukawayimirira ku Rwanda kumene amakumbukira kuti kwatha zaka 30 pamwambo umene umatchedwa kuti Kumbuka kapena kuti Kuimbuka muchichewa kapena kuti kukumbukira. Kumeneku ku Rwanda amakumbukira nthawi yowawa kwambiri imene anataya anthu oposa 800,000 amene adamwalira pa nthawi imene mitundu ingapo idawukirana pa zifukwa zosiyanasiyana, kuphatikizaponso ndale. Anzathu Achihutu, Tutsi komanso mtundu wina waung'ono wotchedwa Twa adaphedwa oposa 800,000. Anzathuwa adaphedwa pa nkhani zoyambira nkuyankhula komanso zamene dziko limayendera. Kumwambuku adalumbitsitsa ndipo adanenetsa kwa anthu agalu kuti sakufunanso ngati dziko la Rwanda lidzabwererenso muzochitika ngati zimenezo. Komanso anachiona chamtengo wapatali kunena kuti adziyitana maiko onse a dziko lapansi adzikakhala nawo kumwambo umenewu, kuti dziko lina lililonse lapansi kuno ku Africa ngakhale ku maiko ena lisadzachitenso zimenezo. Amayi ochuluka adamwalira, ana ochuluka adamwalira, chuma chawo chidapita, ndipo ngakhale patatenga nthawi yayitali motani palibe chimene chingasinthe. Koma maphunziro okha amene tingakhale nawo ndionena kuti zimene zinachitika ku Rwanda kumene anthu oposa 800,000 adamwalira zisadzachitikenso dziko lina lililonse lapansi, kuphatikizaponso kwathu kuno ku Malawi. Pano takwanitsa zaka 60 ngati dziko lodzidalira palokha, komanso takwanitsa zaka 30 ngati democracy pamene tidapempha dziko lino kuti likhale mu multi-party ndipo nkuvomera kuti tikhale ndi zipani zochuluka. Ndifuna ndithokoze kwa Amalawi onse amene amazindikira ndi kukumbutsidwa mu nyongo zonse kuti dziko la Malawi ndi dziko la zipani zosiyanasiyana. Mamawa uno kapena masana wano, ena tadzuka ndi mantha komanso kudabwa ndi kudzidzimuka kuti wachiwiri kwa Secretary General wa chipani cha DPP, Bambo Chikwanje, amenenso ali phungu wa boma la Machinga, anaunjika wanthu kumapanga msonkhano ndikuwapempha anthu a chipani chawo. Kuti wina aliyense amene angavale T-shirt ya chipani cha Malawi Congress Party aotchedwe. Ifeyo sitimakhulupirira poyamba kuti mawuwa anachokera kwa iwowa, koma titaona tinatsimikiza kuti ndi iwowadi. Ndipo mzolankhula zathu zosiyanasiyana, kupyolera ngakhale mutsamba la mchezo la aphungu a Nyumba ya Malamulo, achikwanjewo avomera. Ndipo ine ndiyimbira foni koma sinawayankhe, koma ananditumizira message yopepesa. Koma ndinawawuza kuti zimenezo apepese ku mtundu wonse wa Malawi, chifukwa kupepesa ine ngati Chimwendo sikungasinthe zinthu zimene iwo ayankhula, chifukwa mkatikati mwawo moyankhulamo achinyamata ochuluka anawapempha achikwanje kuti awagulire petulo kuti ayambe wotcha wanthu. Ndi zimene mamva zochitikazi. Izi zikubwera patatha kuyankhulira kwa mtundu umenewu kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, atachita zinthu zambiri, atayankhulanso zambiri zoonetseratu poyera kuti akufuna kuti dziko muno anthu adzikhala molimbana, adzikhala momenyana, adzikhala motonzana, chifukwa chokuti amatsatira zipani zosiyanasiyana. Sizikutidabwitsa kwambiri zimene ayankhula achikwanje, chifukwa monga mwaonera, amayi Maria Mainja Ndasowa anayankhulapo moopseza mtundu wa chipani cha Malawi Congress Party kuti chipani ichi chisadzapezekenso mboma la Phalombe. Komanso mtsogoleri wawo wa chinyamata, bambo Chisale, akhala kumayankhula zinthu zimene zakhala zikuopseza mtundu wa Malawi. Ndimafuna nene mawu awa. Ndiyankhulapo zinthu zingapo ngati mtsogoleri kuno ku secretariat ya chipani chimene chimatsogozedwa ndi mbusa ngati president, amene amaopa Mulungu komanso amayika chitetezo komanso mtendere patsogolo. Koma ndikufuna ndinene kuti izi zimene zikuyankhulidwa ndi anzathu a chipani cha DPP zili ndi kuthekera kwakukulu kogawanitsa dziko lino, koyambitsa ndewu, koyambitsa nkhondo ya mitundu komanso nkhondo ya zipani, zinthu zimene ngati ife achipani cha Malawi Congress Party, chimene tidavomera kusintha kwa dziko mu chaka cha 1993 povomera multiparty, komanso kuvomera kugonja ku chipani cha UDF mu chaka cha 1994, zotipatsa mantha kuti democracy imene tidavomera ndi kuyilola kuti ikhale mdziko muno ili pa chiopsezo. Ndikufuna ndinenenso kuti zimene ayankhula achikwanje ngati wachiwiri kwa secretary general wa chipanichi komanso regional governor wa chipanichi zabweretsa mantha ku mtundu wa Malawi. Ndikufuna ndiwakumbutse Amalawi kuti mkatikati mwa zoyankhulamo tinali na atsogoleri wena amene lero nda secretary general a chipani cha DPP, amene adayambitsa mawu kuti "shoot to kill", zinthu zoopseza mtundu wa Malawi. Timakhulupirira ndithu kuti pamene malamulo aphwanyidwa, alipo amene adayikidwa kuti azikwaniritsa malamulowo, anzathu achitetezo. Koma amene ali secretary general wa chipani cha DPP nthawi imeneyo adayankhula mawu kuti "shoot to kill". Ndikukhulupirira kuti achikwanje sakutengera zimenezo, koma ngati akutengera zimenezo, ndikuti dziko likhala pa chiopsezo. Komanso mawu awa amene anayankhula mayi Mainja ku Phalombe, onena kuti chipani china chisabwerenso ku Phalombe, ndi mawu obweretsa chiopsezo. Koma ndikukhulupirira kuti mawu amenewa sakuwatenga mkamwa mwa mawu amene anayankhula bambo Chaponda, amene adanenetsa kuti zigawo zina za dziko lino, kuphatikizirapo chigawo chakumpoto, sikungachoke atsogoleri oyendetsa dziko lino. Ife timakhulupirira ngati chipani cha Malawi Congress Party, chimene chili chipani cha dziko komanso chosayang'ana mtundu kapena chipembedzo, kumene munthu achokera, kumene akukhala ndi zimene amachita, kuti ali ndi kuthekera mu nyengo ina iliyonse kukhala mtsogoleri wa dziko, wa bungwe, kampani kapena china chilichonse chochitika mdziko lino. Mawuwa adatulukanso mkatikati mwa Nyumba ya Malamulo pamene a President anakayendera anthu akuchigawo cha ku Lower Shire. Wena mnyumbamo adayankhula mawu kunena kuti a President akayendera ng'ombe kapena akayendera ziweto, mulomo kuti akayendera anthu ena dera lina. Ifeyo timawatenga anthu aku Lower Shire ndi zimene amachita pa chikhalidwe chawo kuti apeze ndalama ngati zinthu zofunikira kwambiri. Sitinadabwe patatha masiku angapo kuti kupita kwa President ku Lower Shire sikunawasangalatse anthu oterewa. Nchifukwa chake kumapeto kwa ulendo wawo adapeza anyamata wena amene adafuna kugenda galimoto zimene a President amayendera. Mkati mwa ntchito zimene a President adakachita ku Lower Shire kunali kuyendera ntchito za ulimi, kulimbikitsa kuti anthu akhale ndi chakudya chapadera, kuona mavuto anthu amene akukumana nawo ku Lower Shire, komanso kuwathandiza kuti akhale ndi chakudya mu nyengo ngati ino. Chinali chomvetsa chisoni kuti chipani cha DPP chitanyoza kupezeka kwa President ku Lower Shire, chidapitiriza kutuma anyamata kuti agende galimoto za President. Tiwathokoze achitetezo, apolisi, amene pakali pano amanga anthu amene akuganiziridwa kuti ndi amene anali patsogolo kugenda mpi galimoto za President. Mafuna tiwakumbutse Amalawi kuti izi zootchazi zimene zikukambidwa ndi achikwanje sizikutidabwitsa kwambiri, chifukwa mchaka cha masankho achipani cha DPP adawotcha banja lonse la Atambala, ndipo kumeneko ana atatu adamwalira: a Shukran Tambala, a Iris Tambala komanso a Selemani Tambala. Pambali pa anthu atatu amene adamwalira awa, ambiri adavulala, chuma chidawonongeka. Chipani cha DPP sichidapepese ku mtundu wa Malawi. Tiwapemphe apolisi kuti nkhani imeneyi ayimalizitse. Mwina nkhaniyi adakayimalizitsa, sibwezi lero achikwanje akumawuzanso anthu kuti awotchenso anthu ovala ma T-shirt achipani cha Malawi Congress Party. Tionena pano, kwa anthu okhala ku Area 24 ku banja la Atambala ali ndi mantha mpaka na lero. Izi zikamayankhulidwa ndi atsogoleri achipani zipitiriza kupereka chiopsezo ku mtundu wa Malawi. Zimene anena achikwanje zikuperekanso mantha ndi kutikumbutsa za imfa ya Anjaunju amene amagwira ntchito ku Anti-Corruption Bureau, amene iwo adaphedwa mu nthawi imene DPP imalamulira, ndipo galimoto yawo idatenthedwa. Zimene anena achikwanje zikutiopseza ndi kubweretsa chiopsezo potikumbutsa kuotcha kwa magalimoto aku Zodiac Broadcasting Station amene adawotchedwa mu nthawi imene DPP imalamulira. Zimene anena achikwanje zikutipatsa mantha ndi kutiopseza ndi kutikumbutsa mene nyumba yoyendetsera masankho a MEC idawotchedwa kuno ku Lilongwe mu nthawi imene Honorable Msungama adapita ku khoti pofuna chilungamo. Mu nthawi yawo misika yambiri idawotchedwa. Mu nthawi yawo nyumba za boma, kuphatikizirapo ESCOM, Agriculture komanso Tikwere House, zidawotchedwa. Mu nthawi yawo a DPP tidataya anzathu achaubino oposa 184 mu ulamuliro wawo. Zikutipatsa mantha kuti anthu 20 amene adaphedwa ku Mzuzu pa 20 Julayi, mwina zimene akukamba achikwanje ndi zimene amalota kuti atati abwereranso mboma achipani cha DPP, amaganiza kuti Amalawi adzawazunze ndi kuwapondereza moteromo. Pali maumboni ambiri operekedwa amene chipani cha DPP chaonetseratu poyera mwa utsogoleri wawo wa Deputy Secretary General kuti ngokonzeka kuti democracy imene tidayivotera m'Malawi muno ikhale pa chiopsezo. Tofuna mawauno tiyankhule momveka bwino kuti ngati dziko tikuyenera kulemekeza chimene tidavotera mu 1993 mwezi wa Novemba, pamene timavota kuti mukhale zipani zochuluka. Chachiwiri, tifuna tipemphe nthambi zonse zachitetezo, nthambi zonse zobweretsa bata, anzathu akumabwalo a khoti, tipemphe zipani zonse zandale kuphatikizapo Malawi Congress Party, DPP, UTM, AFORD komanso UDF. Tifuna tipemphe anzathu onse amene amayendetsa zinthu zokhudza chisankho. Tifuna tipemphenso mafumu amene amatikhazikitsa pabata nalola kuti ngakhale tili osiyana zipembedzo, osiyana zipani komanso chikhalidwe, tizikhalabe limodzi. Tifuna tiwapemphe anthu onsewa kuti tiyike mtendere patsogolo. Tisalole kuti mawu a anthu andale, mophatikizirapo mawu a amayi Maria Ndasowa, amawu abambo Chikwanje, kuti agwire ntchito pa mtundu wa Malawi. Ndifuna ndipemphe otsatira onse a chipani cha Malawi Congress Party kuti pasapezeke mmodzi wa inu obwezera mkwiyo wina uliwonse ku chipani cha DPP. Mtsogoleri wathu, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, pambali poti ndi mbusa, utsogoleri wake ngwabata. Kuyankhula kwawo sananyozeko munthu, kuyankhula kwawo sabwezera munthu. Amatukwanidwa, amanenedwa, koma aChakwera sabwezera china chilichonse. Komanso aChakwera amafuna bata mu nthawi zonse, pamene mapurezidenti azipani zina amafuna mtundu wa Malawi utanyenyeka m'mawu mwawo powaopseza kuti adzawanyenyanyenya, apurezidenti wathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amafuna dziko litakhala pamodzi. Apurezidenti aChakwera adakhazikitsa tsiku la Umodzi Day. Tsiku limeneli analikhazikitsa ndi cholinga choti pozindikira kuti Amalawi ndi osiyana zipembedzo, pozindikira kuti Amalawi ndi osiyana zipani, pozindikira kuti Amalawi ndi osiyana kochokera komanso osiyana zimene amakonda, adzikumbukira kuti iwowo ndi Amalawi, adziyika mtima wawo pamodzi. Tsiku limeneli amayitana zipani zonse, mitundu yonse, ngakhale anzathu obwera kuchokera ku mayiko akunja, ndi cholinga kuti dziko la Malawi lidzipitirira pa mtendere. Ndikupempheni ma supporters a chipani cha Malawi Congress Party komanso inu nonse okonda mtendere mdziko, mugwiritse ntchito kupsa mtima kwanu ndi mawu amenewa popitiriza kutukula mtendere mdziko lino. Kupsa kwanu kwa mtima kapena kuwawidwa kwanu kwa mtima, musabwezere munthu wina aliyense. Kuwawidwa kwanu kwa mtima, muonetsetse kuti mukalembetse mochuluka mkaundula wa voti amene akuyamba mwezi wa Oktoba, kuti anzathuwa amene amaganiza kuti kulamula boma nkuotcha wanthu, kupha wanthu, achite manyazi, asadzabwererenso ndi utsogoleri wawo owonongawo. Kupsa mtima wanu kapena kuwawidwa kwanu kuwachite support aChakwera pa zitukuko zimene akugawa dziko lonse mopanda tsankho, ngati kupangako njanje ku Nsanje, kupanga misewu ku Blantyre, kumanga chipatala ku Makanjira ku Mangochi, kumanga misewu ku Mangochi boma, kukhazikitsa maofesi akuluakulu aku Mangochi, kumanga misewu ya tala ku Zomba, kumanga ma stadium ku Thyolo, maofesi aboma ku Thyolo, kumangaponso ngakhale misewu yochuluka dziko lonse la Malawi, kuphatikiza msewu waukulu wa M1 umene uchokera ku Lumbadzi mpaka ukafika kuja ku Kalonga. Achakwera akutukulanso capital city ya dziko la Malawi pomanga misewu yapamwamba. Achakwera akubweretsanso ulimi wa mthirira ndi cholinga chokuti athane ndi njala imene yavuta dziko lonse la Malawi kamba kakusowa kapena kuchepa kwa mvula. Achakwera akuonetsetsa kuti aonetsetse zomangamanga, kuphatikizirapo nyumba za polisi, za army ndi za prison zimene adalonjeza kuti adzamangira mtundu wa Malawi zimangidwe. Achakwera akuonetsetsa kuti mkagwidwe kawo ka ntchito zitukuko zichefukire dziko lonse, monga kuja ku Mzuzu kumene akumanga National Library, akumanga Mzuzu Civic Center, akumanganso Mombera University, komanso afuna kuyamba posakhalitsa pa msewu waukulu wochoka ku Rumphi mpaka ukafika kuja ku Chitipa. Cholinga cha Chakwera nchonena kuti dziko la Malawi liyende mwamtendere, chitukuko chigawidwe mosasankha, wina aliyense akhale onjoya ufulu wake.